La porte s'ouvrit dans un grincement sourd, comme un cri étouffé dans la nuit sévillane. Léa se figea, ses lèvres encore posées sur celles de Camille, le goût salé de leurs larmes mêlé à la saveur du vin rouge bu en cachette. Et là, dans l'encadrement, son beau-père, les yeux écarquillés, un verre à la main, murmura d'une voix brisée, « Qu'est-ce que... » Léa. Le cœur de Léa cognait comme un tambour flamenco contre ses côtes, tandis que Camille se redressait, les joues en feu, cherchant vainement à remonter le drap sur son corps nu. L'air de la chambre, lourd d'odeur de jasmin et de peau chauffée par le désir, se chargea soudain d'une électricité orageuse. Comment en était-elle arrivée là? À ce secret qui éclatait au grand jour, dans cette maison aux murs ocre de Séville, où les ombres des palmiers dansaient sur les carreaux de faïence comme des spectres accusateurs. Léa avait 18 ans quand sa mère, Élise, avait épousé Ravière. Élise, cette Française exilée volontaire en Andalousie pour fuir les regrets parisiens, avait rencontré Ravière lors d'un festival de flamenco à Grenade. Il était torero à ses heures perdues, un homme au regard sombre et aux mains calleuses, qui parlait un français approximatif teinté d'accent castillan. Léa, alors lycéenne à l'école française de Séville, avait accueilli ce beau-père avec une méfiance adolescente, le voyant comme un intrus dans le cocon maternel qu'elle chérissait. Mais Ravière, avec sa patience infinie et ses silences complices, avait su percer ses défenses. Il lui apportait des oranges fraîches du marché de Triana, lui racontait des histoires de corrida où l'homme danse avec la mort, et peu à peu, Léa avait appris à l'aimer comme un père de substitution. Camille, elle, était arrivée comme une bourrasque d'été. Étudiante en arts plastiques à l'université de Séville, originaire de Toulouse mais attirée par les lumières brûlantes de l'Espagne, elle avait croisé Léa lors d'une exposition au Alcazar. Léa, bénévole pour un atelier de dessin, avait vu Camille s'approcher, son chevalet sous le bras, ses boucles blondes cascadant sur des épaules bronzées par le soleil méditerranéen. « Tu dessines les ombres ou les lumières ?» avait demandé Camille d'une voix rauque, ses yeux bleus pétillants de malice. Léa avait rougi, balbutié une réponse sur les contrastes de la lumière andalouse, et ce fut le début d'une amitié qui s'était muée en quelque chose de plus profond, de plus interdit. Au fil des mois, leur rencontre s'était intensifiée. Des promenades le long du Guadalquivir au crépuscule, où les eaux miroitantes reflétaient les arches mauresques du pont de Triana, des après-midi volés dans les ruelles étroites de Santa Cruz, à partager des churros tièdes et des confidences chuchotées. Léa, avec sa sensibilité exacerbée héritée de sa mère, cette femme qui lisait Proust comme on prie, se surprenait à tracer du bout des doigts les courbes du bras de Camille, à inhaler l'odeur de lavande de sa peau. Camille, plus audacieuse, plus libre, lui avait avoué un soir, sous un ciel étoilé parsemé de guirlandes de lumière, « Je t'aime, Léa. Pas comme une sœur, pas comme une amie. Comme on aime dans les poèmes de Lorca, avec la passion qui consume. » Léa avait hésité. Son monde, bercé par les romances hétérosexuelles des films français que sa mère diffusait inlassablement, ne l'avait pas préparée à cela. Mais le baiser, ce premier baiser volé dans le patio ombragé d'une taverne cachée, avait tout balayé. C'était un baiser salé de mer, doux comme le miel d'orange, et Léa s'y était abandonnée, sentant pour la première fois son corps s'éveiller à une vérité enfouie. Ce soir-là, dans la maison familiale du quartier de Nervion, Élise et Ravière étaient sortis dîner avec des amis. Léa avait invité Camille, prétextant une soirée étude. Elle s'était enfermée dans la chambre de Léa, aux murs tapissés de posters de Matisse et de vues sur la Giralda. La musique de Paco de Lucia flottait doucement depuis un vieux tourne-disque, ses guitares évoquant les plaintes amoureuses des gitans. Elles avaient ri, bu du rioja volé dans la cave de Ravière, et puis, inévitablement, leurs mains s'étaient cherchées. Camille avait glissé ses doigts sous le chemisier de Léa, effleurant la courbe de sa hanche avec une tendresse qui faisait trembler Léa de l'intérieur. « Laisse-moi te découvrir » avait murmuré Camille, ses lèvres traçant un chemin de feu sur la nuque de Léa. Et Léa, les yeux clos, s'était laissée aller, son corps arqué comme un arc tendu vers l'extase. C'était leur première fois, maladroite et sublime, un entrelac de souffles haletants et de murmures en français mêlés à des mots espagnols volés, « Te quiero. Je t'aime. » Mais le destin, ce farceur cruel à la manière de ceux qui peuplent les tragédies de Racine, avait décidé autrement. Ravière, rentré plus tôt pour un oubli de clé, avait monté les escaliers sans bruit, attiré par la musique filtrant sous la porte. Et il avait vu sa belle-fille,
cet enfant qu'il avait élevé comme la sienne, enlacé avec une autre femme dans un abandon total. Le silence qui suivit fut assourdissant. Ravière lâcha son verre, qui se brisa en éclats cristallins sur le sol de carrelage. Camille se recroquevilla, couvrant sa poitrine de ses bras, tandis que Léa bondit du lit, enroulant une serviette autour de sa taille, les joues en feu. « Papa !» Ravière, ce n'est pas, balbutia-t-elle, mais les mots s'étranglèrent dans sa gorge. Ravière, le visage blême sous sa peau hâlée, secoua la tête, comme pour chasser un cauchemar. « Sors d'ici », dit-il à Camille d'une voix rauque, sans colère apparente, mais avec une tristesse infinie qui brisa le cœur de Léa. Camille, les larmes aux yeux, ramassa ses vêtements en hâte, jetant un dernier regard suppliant à Léa avant de s'enfuir dans le couloir, pieds nus sur le froid du sol. Léa se tourna vers Ravière, les poings serrés. « Tu ne diras rien à maman, s'il te plaît. C'est moi. C'est qui je suis. » Ravière la fixa longuement, ses yeux sombres remplis d'un tourbillon d'émotions, choc, incompréhension, et peut-être, au fond, une compassion naissante. « Va te rhabiller, ma fille, » murmura-t-il enfin, avant de tourner les talons, laissant derrière lui l'odeur de son aftershave mêlée à celle du vin renversé. Cette nuit-là, Léa ne dormit pas allongée dans son lit encore chaud du corps de Camille, elle repensait à leur histoire naissante, à cette bulle de tendresse qu'il venait de percer. Camille lui envoya un message à l'aube, « Je t'aime. On s'en fout de lui. Viens me voir demain au parc Maria-Luisa. » Léa sourit faiblement, mais une peur sournoise s'insinuait en elle. Et si Ravière parlait? Et si sa mère, cette femme si conventionnelle sous ses airs bohèmes, la rejetait? Les jours suivants furent une danse sur des braises. Ravière se montra distant, évitant le regard de Léa lors des repas familiaux où Élise, radieuse dans ses robes fleuries, parlait de ses projets de voyage à Paris. Léa, rongée par l'angoisse, se réfugiait dans les bras de Camille lors de leur rendez-vous clandestin. Elle se retrouvait dans les jardins du parc Maria-Luisa, sous les palmiers centenaires, où les fontaines murmuraient des secrets aux roses épanouies. Là, assise sur un banc de pierre, elle se tenait la main, et Camille, avec son humour toulousain, faisait rire Léa pour chasser les ombres. Imagine, on s'enfuit à Madrid, on ouvre une galerie d'art lesbienne. On vivra comme dans un film de Almodovar, avec des robes rouges et des passions dévorantes. Mais la passion, si enivrante, ne pouvait effacer la faille. Un soir, alors que Léa rentrait d'une sortie avec Camille, elle trouva Ravière seule dans le salon, une bouteille de brandy à moitié vide sur la table basse. Il leva les yeux, rougi par l'alcool ou les larmes, et dit simplement, « Parle-moi, Léa. Dis-moi ce que c'est que ça. » Léa s'assit en face de lui, le cœur battant. Pour la première fois, elle se confia. Elle parla de ses doutes adolescents, de cette attirance pour les filles qu'elle avait niée si longtemps, de la façon dont Camille avait allumé en elle une lumière qu'elle ne voulait plus éteindre. Ravière écouta, les mains jointes, son visage buriné par les ans se plissant de rides nouvelles. « Je ne comprends pas tout, » admit enfin. En Andalousie, l'amour est une affaire d'honneur, de tradition. Mais toi, tu es ma fille. Et je ne veux pas te perdre. Ce fut un moment de grâce fragile, un pont jeté sur l'abîme. Ravière promit le silence, et même, avec le temps, une acceptation bourrue. Il offrit à Léa un collier de perles noires, souvenir d'une feria à Ronda, en murmurant « Porte-le pour te rappeler que l'amour vrai ne se brise pas », Léa pleura dans ses bras, sentant pour la première fois que la famille pouvait être un refuge, non une prison. Pourtant, le destin, ce vent capricieux du sud, souffla une tempête. Camille, impatiente et fougueuse, commit l'imprudence fatale. Lors d'une fête universitaire à El Alcázar, elle embrassa Léa publiquement, sous les yeux d'un ami de la famille qui, bavard comme une pie, rapporta tout à Élise. La mère de Léa, revenue d'un atelier de peinture, confronta sa fille dans la cuisine, les mains tremblantes sur une tasse de thé froid. « C'est vrai? Une femme? Ma petite Léa, qu'est-ce que j'ai fait de mal ?» Les mots d'Élise, prononcés avec cet accent parisien si cher à Léa, étaient un poignard. Pas de colère, mais une déception infinie, un deuil anticipé de la fille hétéro qu'elle avait imaginée. Léa hurla sa vérité, « C'est l'amour, maman. Pas un caprice, pas une phase. Camille est ma vie. » Élise,
les yeux emplis de larmes, se tourna vers Ravière, cherchant du soutien. Mais Ravière, fidèle à sa promesse, posa une main sur l'épaule de sa femme. « Laisse-la, Élise. L'amour n'est pas une maladie. C'est une danse, parfois seule, parfois à deux âmes qui se reconnaissent. » Le conflit s'envenima. Élise, blessée dans son orgueil maternel, accusa Ravière de complicité. « Tu le savais? Tu protégeais cette abomination derrière mon dos. » Les disputes éclatèrent, des éclats de voix qui traversaient les nuits sévillanes, réveillant les voisins. Léa, déchirée, se réfugia chez Camille, dans un petit appartement du quartier de Macarena, aux murs couverts de toiles inachevées. Là, entre deux crises de larmes, elles s'aimaient avec une urgence désespérée, leurs corps entrelacés comme des vignes assoiffées. « On partira », promettait Camille, ses doigts traçant des cartes imaginaires sur la peau de Léa. « À Paris, à Berlin, où tu veux. Loin de ces chaînes. » Mais la trahison vint de l'intérieur, comme un poison lent. Ravière, sous la pression d'Élise, craqua un soir d'ivresse. Il confia à un vieil ami torero, lors d'une veillée au bar El Garlochi, le secret de Léa. L'ami, bien intentionné mais maladroit, en parla à Élise pour arranger les choses. La mère, folle de rage, appela Camille au milieu de la nuit. « Laisse ma fille tranquille. Tu la corromps, tu la détruis. » Camille, blessée au vif, raccrocha, mais le mal était fait. Le lendemain, elle confronta Léa. « Ton beau-père a tout balancé. Et ta mère? Elle me hait. Peut-on vraiment nous aimer dans ce monde ?» Le cœur de Léa se brisa. Elle accusa Ravière lors d'un dîner tendu, les mots fusant comme des banderilles. « Tu m'as trahi. Tu avais promis. » Ravière, le visage défait, avoua tout, les larmes coulant sur ses joues burinées. « J'ai voulu te protéger, mais l'amour de ta mère. Il m'a aveuglée. Pardonne-moi, Ija. » Élise, témoin de la scène, s'effondra en sanglots, réalisant l'ampleur de sa rigidité. « Je suis désolée, ma chérie. J'ai eu peur. Peur de te perdre à un monde que je ne comprends pas. » Le chaos survint lors d'une nuit orageuse, où la pluie andalouse martelait les toits de tuiles comme un lamento gitan. Léa, Camille à ses côtés, fit face à sa famille dans le salon éclairé par des bougies vacillantes. « Écoutez-moi » implora-t-elle, la voix tremblante mais ferme. « L'amour n'est pas une trahison. C'est une révélation. Camille m'a sauvée de moi-même. Et vous m'avez appris la force. » Ravière, repentant, serra la main de Camille. « Bienvenue dans la famille, petite. Montre-moi comment on danse cet amour. » Élise, après un long silence, ouvrit les bras. « Viens, ma fille. On apprendra ensemble. » Fin de la partie 1, environ 1000 mots. La suite suit immédiatement pour une lecture fluide. Dans les semaines qui suivirent cette confrontation libératrice, la maison de Nervion se transforma en un cocon fragile, tissé de silences pardonnés et de rires hésitants. Léa et Camille, désormais ouvertes au monde, arpentaient Séville main dans la main, défiant les regards curieux des passants dans les allées du marché de l'Henriquez. Camille, avec son énergie toulousaine, organisait des dîners improvisés où elle cuisinait des cassoulets revisités aux épices andalouses, forçant Élise à goûter et à sourire malgré elle. « L'amour, c'est comme la cuisine, » disait-elle en remuant la marmite, « il faut mélanger les saveurs inattendues pour que ça prenne. » Ravière, ce colosse au cœur tendre, devint un allié improbable. Il emmenait les deux jeunes femmes aux ferias de printemps, où sous les guirlandes de lampions, elles dansaient le sevillana, robe virevoltante, tandis qu'il veillait de loin, un verre de manzanilla à la main. « Tu sais, Léa, » confia-t-il un soir au bord de la rivière, « j'ai perdu un frère à cause de secrets trop lourds. Ne laisse pas l'amour être une ombre. Fais-le briller. » Ces mots, prononcés avec l'accent rocailleux de l'Andalousie, touchèrent Léa au plus profond. Elle vit en lui non plus l'intrus, mais un gardien maladroit de ses rêves. Pourtant, sous cette apparente harmonie, des fissures persistaient. Élise, hantée par ses propres souvenirs, un amour de jeunesse brisé par les conventions bourgeoises de la France des années 80, luttait pour embrasser pleinement la réalité de sa fille. Elle lisait en cachette des ouvrages sur l'homosexualité, annotant les marges de romans de Marguerite Yourcenar, cherchant des ponts entre son monde et celui de Léa. Un après-midi,
lors d'une promenade dans les jardins de El Alcázar, elle prit la main de Léa. « J'ai été égoïste, avoua-t-elle, ses yeux verts si semblables à ceux de sa fille embuée. J'ai projeté mes peurs sur toi. Mais voir comment Camille te fait rayonner. C'est comme redécouvrir la vie. Pardonne-moi. » Léa, émue, l'étreignit. « On pardonne en aimant, maman. C'est la leçon que Camille m'a apprise. » Ce moment, baigné dans l'ombre parfumée des orangers, c'est là une réconciliation mère-fille, un fil d'argent reliant Paris à Séville, le passé au présent. Camille, de son côté, n'était pas exempte de tourments. Son propre passé, marqué par une coming out tumultueux auprès d'une famille conservatrice du sud-ouest français, la rendait parfois distante. « Et si on nous sépare à nouveau ?» murmurait-elle dans le creux de la nuit, levée contre Léa dans leur lit au drap de lin. Léa, traçant des cercles apaisants sur son dos, répondait « On est plus fortes ensemble. » Comme les racines des oliviers, on s'entremêle pour résister aux tempêtes. Leur amour s'épanouissait en une romance quotidienne, imprégnée de la sensualité andalouse. Elle passait des matins paresseux à peindre nus dans l'atelier de Camille, les pinceaux laissant des traînées colorées sur leurs peaux enlacées. Des soirées à écouter du fado portugais importé, ou à flâner dans les tapas-bars de la Alhambra, où elle se volait des baisers entre deux verres de Fino. Léa découvrait en Camille une muse vivante, ses boucles blondes capturant la lumière comme un tableau de Vermeer, ses yeux bleus profonds comme la mer de Cadix. Et Camille, inspirée par la grâce féline de Léa, couvrait des toiles de portraits où sa bien-aimée apparaissait en vestale moderne, couronnée de jasmin. Mais le destin, ce peintre capricieux, n'en avait pas fini avec elle. L'été arriva, torride et oppressant, portant avec lui une nouvelle ombre, un ancien amant de Camille, un artiste madrilène nommé Diego, qui débarqua à Séville pour une exposition commune. Diego, charismatique et possessif, avec ses cheveux noirs en bataille et son sourire carnassier, raviva de vieux fantômes. Il avait été le premier amour de Camille, celui qui l'avait initié à la bisexualité avant de la quitter pour une muse plus jeune. « Tu me manques encore » susurrait-il lors d'une vernissage au musée des Beaux-Arts, sa main effleurant le bras de Camille. « Léa est charmante, mais elle n'a pas mon feu. » Camille, flattée malgré elle, se laissa happer par les souvenirs. Une nuit, alors que Léa assistait à un concert de flamenco avec sa famille, Diego invita Camille à un verre dans un bar caché du quartier de l'Arnal. L'alcool coula, les rires fusèrent, et bientôt, ses lèvres se posèrent sur celles de Camille dans une impulsion alcoolisée. Ce baiser, bref mais traître, fut comme une gifle au cœur de leur idylle. Léa apprit la vérité par un message anonyme, sans doute un ami jaloux de l'exposition. Le choc la terrassa. Elle confronta Camille dans leur appartement, les mots acides fusant comme des éclats de verre. « Tu m'as trahi. Après tout ce qu'on a traversé, tu retournes vers lui ?» Camille, les yeux rougis, s'agenouilla. C'était une erreur, un vertige du passé. « Je t'aime toi, Léa. Lui, c'est de l'ombre. Toi, tu es ma lumière. » Mais la confiance, cette fleur fragile, s'était fanée. Les jours suivants furent un purgatoire. Léa erra seule dans Séville, visitant les lieux de leurs souvenirs, le banc du parc où elles s'étaient embrassées pour la première fois, la fontaine où elles avaient lancé des pièces en vœu d'éternité. Elle pleura sous la pluie douce, rare et violente, sentant son cœur se déchirer comme un voile de mantille. Ravière, sentant sa détresse, l'emmena en voiture vers les collines de la Sierra Norte, où les chênes verts murmuraient des consolations. L'amour vrai supporte les tempêtes, Ija. Mais il faut savoir pardonner, ou partir. De retour, Léa trouva Camille devant sa porte, un bouquet de roses thé à la main, les pétales tombant comme des larmes. « Laisse-moi te reconquérir » implora-t-elle. Elles parlèrent des heures, dévidant les fils de leur peur, la trahison de Diego comme écho des rejets familiaux, la jalousie de Léa comme ombre de son beau-père surpris. Lentement, la réconciliation s'opéra, scellée par un amour plus mature, plus nu. Elles décidèrent de voyager ensemble, un périple en train vers Grenade, pour laver les blessures dans les eaux du Généralif. À Grenade, sous les cyprès du jardin mort, elles renouvelèrent leurs vœux. « Je te choisis, toi » murmura Léa, ses doigts entrelacés à ceux de Camille, dans la joie et la peine, dans les trahisons et les pardons. Camille, émue, répondit par un baiser qui effaça les doutes, un baiser de miel et d'olive, de passion éternelle.
De retour à Séville, la famille s'agrandit d'une façon inattendue. Élise, inspirée par la résilience de sa fille, organisa une exposition commune avec Camille, mêlant les toiles abstraites de l'une aux portraits romantiques de l'autre. Ravière, fier comme un taureau en lice, invita les voisins à l'inauguration, clamant « C'est l'amour de ma fille qui illumine cette maison ». La soirée fut un triomphe, rires et embrassades sous les étoiles, où l'Andalousie et la France se fondaient en une harmonie nouvelle. Pourtant, la vie, cette tragédie en actes, réservait encore un coup. Au cœur de l'automne, Élise apprit qu'elle était malade d'un cancer discret, tapi comme un serpent dans les jardins de l'Alhambra. La nouvelle frappa la famille comme un coup de corne. Léa, dévastée, veilla sa mère jour et nuit, Camille à ses côtés, une main sur son épaule, l'autre tenant celle d'Élise. Ravière, brisé, trouva refuge dans les corridas, où il canalisait sa rage contre l'invisible ennemi. Dans ces heures sombres, l'amour de Léa et Camille devint un phare. Elle lisait à Élise des passages de Le Temps retrouvé, où Proust parle de l'amour comme d'une madeleine trempée dans les larmes. « Vous êtes ma madeleine », murmurait Élise, faible mais souriante. « Vous m'avez ramenée à la vie. » Ravière, apprenant à accepter pleinement, confia un soir à Léa « J'ai trahi une fois, par faiblesse. Mais ton amour m'a enseigné la loyauté. Merci, ma fille. » Élise s'éteignit un matin d'hiver, sous un ciel sévillant d'un bleu impitoyable, entourée des siens. Ces derniers mots, pour Léa et Camille, aimer sans peur. C'est la seule liberté. La maison pleura, mais dans le deuil naquit une force nouvelle. Ravière, veuf éploré, se rapprocha des deux femmes, les considérant comme ses filles à parts égales. Ensemble, ils honorèrent Élise en fondant une fondation pour l'art et les droits LGBTQ+ en Andalousie, un legs d'amour humaniste. Les mois suivant l'enterrement d'Élise furent un landégel. Séville, enveloppée dans son manteau de brume hivernale, semblait retenir son souffle, comme si la ville elle-même pleurait la perte d'une âme si vibrante. Léa marchait souvent seule le long des remparts de El Alcázar, les vents froids fouettant ses cheveux bruns, cherchant dans les arches gothico-mudéjares un signe de sa mère. Camille la rejoignait toujours, silencieuse au début, puis murmurant des poèmes de Federico Garcia Lorca, Vagues de lion dans la nuit. Ces vers, évoquant la passion et la mélancolie andalouse, pansaient les plaies invisibles. Ravière, transformée par le chagrin, révéla une facette inattendue. Loin du torero bourru, il se mit à écrire des lettres adressées à Élise, qu'il lisait à voix haute lors de veillées familiales. « Ma chérie », écrivait-il de son écriture appliquée, « j'ai appris de toi l'ouverture. Grâce à Léa et Camille, je vois l'amour comme un flamenco, intense, imprévisible, éternel. » Ces lectures, autour d'une table garnie de jamon ibérique et de vin de Jerez, tissaient un nouveau lien. Léa, émue par cette vulnérabilité, pardonna pleinement la trahison passée. « Tu es mon père, maintenant, Ravière. Pas beau-père. Père. » Leur trio devint une famille recomposée, imprégnée d'une tendresse humaniste. Camille, avec son esprit pratique, encouragea Ravière à reprendre le flamenco, l'inscrivant à des cours dans un tablao du quartier de Triana. Bientôt, il dansait avec elle lors de soirées privées, ses pas lourds contrastant avec la grâce fluide des deux femmes. « Regardez-moi, riait-il, essoufflé, je suis votre chaperon maladroit. » Ces moments, légers comme une brise de Sierra Morena, guérissaient les âmes. Mais l'amour de Léa et Camille, testé par les épreuves, évoluait vers une profondeur nouvelle. Elles décidèrent de s'installer ensemble dans un appartement plus grand, près de la cathédrale, avec vue sur la Giralda qui sonnait les heures comme un appel à l'avenir. Leur quotidien se teinta de rituels romantiques, des petits déjeuners de churros et chocolat sur le balcon, où Léa peignait les portraits de Camille au lever du soleil, des nuits où elles exploraient leur corps avec une lenteur délibérée, redécouvrant les courbes familières sous la lueur des bougies parfumées au citronnier. Un soir de printemps, lors de la feria de avril, elles s'habillèrent en mantilles blanches, fleurs d'hibiscus dans les cheveux. La foire battait son plein, cris des forains, claquements de talons sur les pavés, odeur de friture et de fleurs fanées. Au milieu de la foule en liesse, Camille s'agenouilla soudain, un anneau d'argent serti d'une turquoise pierre du désert andalou à la main. « Léa, ma flamme, ma muse, veux-tu m'épouser ? Pas pour la loi, mais pour l'âme. Danser ce flamenco à deux, pour toujours ?» Les larmes aux yeux,
Léa accepta, et leur baiser, sous les applaudissements émus des passants, fut un serment gravé dans l'air tiède. Ravière, témoin de la scène, versa une larme discrète dans sa barbe poivre et sel. Plus tard, lors du banquet familial Élise honorée par une chaise vide ornée de ses fleurs préférées, il porta un toast, à l'amour qui guérit les trahisons, qui transforme les beaux-pères en pères, les amours en légendes. Santé! La nuit se termina en danse endiablée, où les trois âmes, libérées, tournoyaient comme des feuilles dans le vent du Guadalquivir. Pourtant, même dans cette félicité, des ombres planaient. Diego, l'ancien amant, réapparut lors de l'exposition commémorative d'Élise au Musée des Arts Contemporains. Sobre et repentant, il s'approcha de Camille. « J'ai gâché ce qu'on avait. Mais voir ton bonheur. Ça me guérit. Pardonne-moi. » Camille, avec la maturité acquise, lui serra la main. « Le passé est un tableau inachevé. J'en ai commencé un nouveau, plus beau. » Léa, à ses côtés, observa la scène sans jalousie, sa confiance restaurée comme un mur reconstruit pierre à pierre. La vie, généreuse, offrit alors ses fruits. Léa, inspirée par le legs maternel, lança une série de romans graphiques sur des amours lesbiens en Andalousie, mêlant flamenco et introspection proustienne. Camille illustra les pages, ses traits fluides capturant l'essence de leur passion. Le livre, Ombre et lumière de Séville, devint un succès modeste mais vibrant, traduit en français et espagnol, touchant des cœurs en quête d'authenticité. Ravière, de son côté, trouva une compagne inattendue, une veuve française, expatriée comme Élise, rencontrée lors d'un atelier de danse. Maria, avec ses yeux rieurs et son accent chantant, apporta une joie nouvelle à la maison. Lors du mariage civil de Léa et Camille, une cérémonie intime dans les jardins du parc Maria Luisa, sous un ciel azuréen, Ravière marcha au bras de Léa, murmurant « Ta mère serait fière. Elle danse avec les anges, maintenant. » La lune de miel les mena à Paris, ville des lumières et des amours maudits. Elles déambulèrent sur les quais de Seine, main dans la main, visitant le Père-Lachaise où reposaient les poètes de leur nuit. « C'est ici que tout commence et finit, » dit Léa, caressant la pierre de Proust. « Mais notre histoire, elle, est infinie. » Camille, serrant sa main, répondit, infinie comme l'Andalousie, chaude et éternelle. De retour en Espagne, elles adoptèrent une chienne errante, une galga élancée nommée Luna, symbole de résilience. La maison résonna bientôt de ses aboiements joyeux, et Ravière, grand-père autoproclamé, lui apprit des tours maladroits. La vie s'écoula ainsi, en un flux humaniste, des expositions, des dîners, des voyages où l'amour les portait comme un fleuve vers l'océan. Un an plus tard, lors d'une rétrospective au musée, Léa et Camille se retrouvèrent sur scène, entourées de leur famille élargie. Cette histoire, commença Léa, micro en main, est celle d'une surprise dans une chambre, d'une trahison guérie, d'un amour qui défie les ombres. La salle applaudit, et dans les yeux de Ravière, Léa vit l'éclat d'une fierté paternelle. Les années s'égrenèrent comme les perles d'un rosaire andalou, polies par le temps et les épreuves surmontées. Séville, fidèle à sa nature cyclique, revêtait chaque saison d'un manteau nouveau, les hasards du printemps parfumant les rues de promesses, les processions de la Semaine Sainte rappelant les passions sacrées, les guirnaldas de la feria illuminant les nuits de joie collective. Léa et Camille, ancrées dans ce rythme, bâtirent une existence où l'amour n'était plus un secret fiévreux, mais un jardin cultivé avec soin. Leur appartement devint un havre d'art et de tendresse. Les murs, autrefois nus, se couvrirent de toiles, portrait de Léa par Camille, où ses yeux verts capturaient la mer intérieure de l'âme, esquisse de Camille par Léa, ses boucles blondes comme des vagues de lumière. Luna, la galga, veillait sur elle, roulée en boule au pied du lit, témoin muet de leurs nuits enlacées. « Tu es ma Constance » murmurait Camille au creux de l'oreille de Léa, tandis que leurs corps s'entremêlaient sous les draps de lin frais. « Dans un monde de trahisons éphémères, tu es mon éternité. » Ravière, désormais grand-père honorifique, s'épanouit aux côtés de Maria. Ils voyageaient ensemble vers les villages blancs des Alpujarras, où les cascades chantaient des romances anciennes. Lors de ces visites, il apportait des figues fraîches et des anecdotes de corridas oubliées, riant de ses propres pas de danse maladroits appris auprès de Camille. « Tu m'as sauvée, petite », confiait-il à Léa un soir, une bouteille de Finot partagée sur le balcon. « Après Élise, j'aurais pu m'effondrer comme un vieux taureau. Mais votre amour.
Il m'a redonné du souffle. La Fondation Élise, qu'elles avaient créée, fleurit en un mouvement vivant. Des ateliers pour jeunes artistes LGBTQ+, dans les anciens hammams morts, des conférences sur l'amour queer dans la littérature française et espagnole de Colette à Lorca, attiraient des âmes en quête. Léa y intervenait souvent, sa voix assurée racontant leur histoire. Mon beau-père m'a surprise dans ma chambre, un soir d'été. Ce n'était pas la fin, mais le début d'une révélation. L'amour, mes amis, n'est pas une surprise volée, mais un cadeau à partager. Camille, plus discrète, préférait les pinceaux aux mots. Ses expositions solo, dans les galeries de la rue Fair of the Sword, exploraient les thèmes de la trahison et du pardon, toiles où des silhouettes féminines s'enlacent au milieu de roses épineuses, ou se séparent sous des pluies de pétales. Une œuvre maîtresse, la surprise ocre, dépeignait la chambre fatidique, drap froissé, ombre masculine à la porte, mais au centre, deux femmes rayonnantes, leurs regards unis défiant l'intrusion. C'est nous, expliquait-elle aux critiques. Brute, vraie, inattendue. Pourtant, la vie, cette narratrice impitoyable, réservait encore des rebondissements. À l'occasion de leur 5e anniversaire, Léa surprit Camille avec un voyage surprise à Paris, un pèlerinage aux racines d'Élise. Elles logèrent dans un hôtel haussmannien près du Louvre, où les bruits de la ville filtraient comme une symphonie proustienne. Lors d'une croisière nocturne sur la Seine, sous les ponts illuminés, Léa glissa à l'oreille de Camille, « Et si on adoptait ? Pas un enfant, pas encore, mais une vie plus grande. Des âmes à guider, comme Ravière nous a guidés. » Camille, émue, acquiesça. De retour en Espagne, elles entamèrent les démarches pour parrainer des jeunes en marge, offrant des bourses d'art via la fondation. La première, une adolescente gitane nommée Rosa, arriva un matin pluvieux, ses yeux sombres remplis de méfiance. « J'aime les filles », avoua-t-elle timidement lors de leur premier dîner. « Mais ma famille. » Léa et Camille échangèrent un regard complice. « Nous savons, » répondit Léa doucement. « Et nous sommes là pour danser avec toi ce chemin. » Rosa devint leur pupille spirituelle, apprenant le français auprès de Léa, la peinture auprès de Camille. Ravière, enchantée, lui enseigna le flamenco, ses grandes mains guidant les siennes dans les mudas de la Alegria. L'amour est une école, petite, grommela-t-il avec tendresse. Et nous en sommes les professeurs maladroits. Le temps filait, généreux en joie simple. Des Noëls autour d'une crèche andalouse, où Maria chantait des villancicos en duo avec Ravière, des étés à la plage de Cadix, où Luna courait après les vagues, et Léa et Camille s'embrassaient au soleil couchant, sel marin sur les lèvres. Une nuit, lors d'une éclipse lunaire visible depuis la terrasse, Camille confia à Léa, « Souviens-toi de cette chambre, de cette surprise. C'était le chaos, mais du chaos naît la beauté. Comme en France, où les révolutions enfantent les lumières. » Léa, serrant sa main, répondit, « Et en Espagne, où les passions forgent les âmes. » Notre histoire est un pont entre les deux, un amour humaniste qui guérit. Elles firent l'amour sous les étoiles, lentement, profondément, leur souffle se mêlant au chant des cigales. Des années plus tard, alors que Ravière, vieillie mais alerte, publiait ses mémoires Danse avec l'ombre, une histoire de père et de fille, Léa et Camille élevaient Rosa, désormais artiste accomplie. La maison résonnait de rires, de musique, de secrets partagés. Lors d'une dernière feria, Ravière, soutenue par Maria, dansa un pas chancelant avec Léa. « Je t'ai surprise, mais tu m'as sauvée », murmura-t-il. « Merci, Ija. » Il s'éteignit paisiblement l'hiver suivant, un sourire aux lèvres, Élise sans doute à ses côtés dans l'au-delà. La famille, plus unie que jamais, l'honora par une corrida commémorative sans taureau, mais avec des danses et des toasts à l'amour indomptable. Aujourd'hui, Léa et Camille, cheveux légèrement grisonnants mais regards toujours ardents, écrivent la suite de leur légende. Dans leur atelier, entourées de toiles et de souvenirs, elles se regardent et sourient. Une histoire vraie et inattendue, dit Léa. Et elle continue. Camille, l'embrassant, ajoute, pour toujours, ma surprise. Ainsi s'achève ce récit, non par une fin, mais par un éternel recommencement. Dans l'esprit de la France romantique et de l'Andalousie passionnée, où l'amour lesbien triomphe des trahisons, fleurit en humanité profonde. Un baume pour les cœurs brisés, une lumière pour les âmes en quête.